juga ekspektoran, artinya dia bagus sekali untuk mengatasi batuk. Halo, jumpa lagi dengan Oma Ning. Seperti biasa, Oma selalu ingin berbagi sehat cara alami untuk Ancu, anak cucu, dan kita semua tentunya. Kali ini Oma mempunyai satu bahan herbal atau bahan jamu, juga bisa dipakai untuk masakan ya, yang mirip sekali. Ini kalau tidak ini aromanya atau betul-betul diamati bentuknya susah untuk membedakan ya. Oma akan fokus ke ini buah adas. Nih adas. Ya, bentuknya memang mirip padi. Oke, nah yang satu lagi ini apa ini? Jinten. Iya, jinten. Oma pernah sharing tentang tanamannya ya. Kalau ini buahnya atau bijinya ya. Nah yang satu lagi ini mirip lagi, ini ya, ini daun stevia yang sudah dibikin tepung. Oke, nah Oma ingin memberi masukan tentang apa sih khasiat dari buah adas ini ya. Buah adas atau bahasa latinnya Funiculum vulgare, Funiculum vulgare, mil tambahannya atau bahasa latinnya ya. Kalau simplicianya namanya Funiculi fructus ya, fructus tuh dari daunnya ya. Nama TCM-nya Xiao Huixiang. Xiao Huixiang. Ini bahan materi ini Oma ambil dari waktu Oma kuliah nih. Semua satu kelas itu diminta untuk mencari informasi tentang morfologinya. Tapi kali ini Oma nggak lebih fokus ke morfologinya, lebih ke kandungannya apa, khasiatnya apakah adas ini gitu ya. Buah adas. Oke. Buah yang masak berkhasiat, ini kalau buahnya ya, menghilangkan dingin, melancarkan energi, lalu analgetik itu ngilangin rasa sakit, menyehatkan lambung, aromatik karena penambah nafsu makan, juga ekspektoran, artinya dia bagus sekali untuk mengatasi batuk ya, untuk mengatasi batuk. Kalau TCM, ilmu traditional Chinese medicine, ini menggunakan buah, khasiatnya meregulasi qi. Meregulasi qi itu artinya melancarkan qi-nya ya, menghilangkan nyeri sama dengan khasiat tadi yang di Indonesia. Menghangatkan rongga perut karena ini sifatnya nanti hangat ya. Makanya kalau bikin jamu biasanya ini menjadi campuran dari misalnya minuman wedang sereh, minuman jahe dicampur dengan adas ya. Menguatkan juga fungsi lambung. Jadi perlu kita buat minumannya ya. Sedangkan daunnya sendiri nih berbau aromatik, berkhasiat sebagai stimulan, diuretik, melancarkan air kencing, menerangkan penglihatan ya. Jadi ini penglihatan kita bisa lebih jreng gitu ya. Lalu juga secara keseluruhan ini berkhasiat anti rematik sebetulnya ya, dari keseluruhan tanaman itu anti rematik. Lalu akarnya sebagai pencahar atau diuretik. Diuretik itu juga melancarkan air kencing. Kalau adas ini dibuat minyak, ini bisa berkhasiat stimulan, karminatif, antibakteri, dan juga lain-lainnya. Banyak sekali khasiatnya. Ya, kalau kita mau bikin minuman untuk mengatasi batuk misalnya ya, bagus juga untuk lambung, ini bisa dicampur dengan kunyit ya. Adas ini bisa campur dengan kunyit, bisa dicampur dengan mint misalnya, atau peka, bisa juga. Jadi herbal yang fungsinya arahnya ke batuk itu bisa digabung begitu ya. Kalau daunnya sendiri ini
sangat rendah kalori, namun vitamin dan mineralnya penting ya. Daunnya ini mempunyai khasiat juga, mempunyai kandungan vitamin C dan juga mangan dan vitamin A ya daunnya. Lalu kalau dibikin sayuran ini bagus sekali ya, karena dia punya kandungan kalsium, tembaga, magnesium, kalium ya. Dan adas ini menawarkan beragam manfaat kesehatan. Jadi bisa digabung dengan herbal atau bahan jamu yang manapun. Nah, buah adasnya sendiri ini sangat bagus ya, mengatasi anemia, kekurangan darah, untuk gangguan lambung tadi sudah, lalu mengobati sakit jantung menurut literaturnya juga ya. Lalu juga mencegah kanker, menormalkan tekanan darah. Waduh, banyak sekali khasiatnya ya. Juga meningkatkan kekebalan tubuh dan juga biduran, mengatasi biduran ya. Ini luar biasa ya adas ini. Nanti kalau cara mengolahnya sekarang yang kita banyak temui karena untuk batuk dan sesak nafas ya. Kalau mau bikin minuman ini bisa adas manis ini nanti dicampur dengan peka ya, peka, lalu temulawak dan juga misalnya mau ditambahkan sedikit ketumbar bisa juga. Tapi misalnya 3 macam aja bisa ya. Jadi adas, kemudian dicampur dengan temulawak, lalu peka. Peka kan obat batuk juga. Temulawak kenapa harus dicampurkan? Karena kalau menurut ilmunya saintifikasi jamu, temulawak itu bisa meningkatkan daya tahan tubuh, bagus untuk pencernaan. Makanya temulawak bisa dimasukkan di formula ramuan yang manapun juga sebetulnya gitu ya. Oke, nanti Oma tunjukkan bagaimana cara mengolah menjadi minuman untuk mengatasi batuk ya. Oke. Nah, Ancu, ini kita tadi sudah blender bahan adas, campur peka dan temulawak ya, 3 macam ya. Tadi ukurannya udah tahu ya, sedikit-sedikit saja, kecuali adasnya memang kita lebihkan 1 sendok makan ya. Kalau temulawaknya seujung sendok makan, lalu ininya apa namanya, pekanya tadi atau bunga lawangnya 2 ya. Ini untuk obat batuk. Oke, kita bisa tambahkan lagi dengan sedikit pemanis ini dari ya daun stevia. Segini saja sudah cukup. Ya. Oke. Ini airnya mendidih ya. Kita pakainya air mendidih, tinggal diseduh. Lihat nih. Ya. Memang kental sekali. Ya, ini sudah jadi. Aromanya udah seperti obat batuk memang. Nah, diaduk begini. Nanti pada saat mau mengkonsumsi bisa disaring. Ya, atau ini nih ada seperti ini ya. Nanti akan tenggelam sendiri. Kalau sudah kira-kira kita butuh waktu 10 menit deh. 10 atau 5 menit juga cukup kalau tahan agak panas ya. Lalu kita tutup dulu. Nah, seperti ini menjadi jamu untuk mengatasi batuk, sesak nafas, ya karena dia juga anti radang, ya juga mempunyai khasiat ekspektoran, jadi melunturkan lendir di dalam paru-paru kita. Jadi ini baguslah menjadi minuman di masa pandemi corona ini, ya. Selain jangan lupa tadi ditambahkan temulawak loh ya.
Oke Ancu, mudah-mudahan ini bermanfaat untuk meningkatkan daya tahan tubuh dan imunitas tubuh kita. Ya, semua orang bisa sehat